Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Tuzaan ah biakinn ah ka hmun in a kan a rami siseh, online a kan pumpitu siseh, nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak thar um ko seh. Tutan zarh hi thlarau lei nun ṭhangnak kong he pehtlaih in khan kan cawn cuahmah mi a si. Zan khat nu zan khat cun Thiang Thlarau rianṭuannak he pehtlaih zong in khan Thiang Thlarau kan nunnak chungah rianṭuannak pawl zong kha kan cawn. Cu lakah zahan i kan cawnmi cu Jesuh Khrih nih kan nunnak cu a man pek in a kan cawk. Bawipa nih man pek in cawk ciami kan si tiah kan rel Bible chungah. Cu man cu amah nunnak bak kha pek in a kan cawk caah a man a fak tukmi kan sinak kha zahan ah kan ruahṭi hna. Mah caan na man a fak tuk, man sung tak a si Bawipa caah mi sawsawh na si lo. Bawipa nih an cawk ciami na si ruangah Bawipa sunparnak caah hmang u tiah Bible nih a kan cawnpiak. Biafang dang kan chim si ahcun Pathian he remnak, Pathian a fa na si ṭhan khawhnak ding caah, na si khawhnak ding caah Jesuh nih man an pekpiak. Cu Jesuh nih man an pekpiakmi cu a nunnak kha a pek. Cu ve bantukin nang zong Bawipa sunparnak ding caah man pek a hau ve timi kha zahan i kan cawnmi cu a si. Man pek loin dam khawh a si lo. Man pek loin ṭhangcho khawh a si lo. Man pek loin thlarau khah khawh a si lo. Man pek loin teinak, teinun, teitu si khawh a si lo. Man pek loin hlawhtlinnak um kho lo. Vawlei cungah Aungmin taw tu an timi a hlawhtlinmi pawl a ho cio paoh business lei ah siseh, sport lei ah siseh, education lei ah siseh, singer pawl maw, zei bantuk lei siseh, cu bantukin aungmin tu pawl khi hlawhtlinnak a hmutu pawl hi fak takin an rak i zuam timi khi taksa lei in maw an rak i zuam nu an teimak te pum an i pe hnu lawngah cu teinak hlawhtlinnak cu an hmuh. Cucu thlarau lei ca zongah hin Bawipa nih teimak tein Bawipa sunparnak caah man pek a haunak khi zahan zan ah kan cawn timi cu a si. Hi biakinn na phan khawhnak ding caah man pek a hau ve. Na motor datsi, na caan, na thazaang kha ve bantuk in man pek lo in sunparnak langhter khawh si lo caah man pek hna u si timi kha fakpi in zahan zan ah kan cawn ṭimi si. Cu he pehtlai zongah tu zan ah tlawmpal in langhter cawnpiak kan duhmi a um i biahmaiṭhi phun ka von chim lai maw? Na aiawh in tuahpiak khawhmi thil tampi a um. Aiawh in tuah khawhmi Jesuh cu kan aiawh in a thi tiah khin kan hmu Bible chungah. Aman kan aiawh in khan a thimi a si. Tunai ah kan khunkhun pa nih tuzan hi amah caan tlai si rua lo ti. Caan tuzan caan tlaih hnga dingmi kha a tlai deuh maw ra a tlai maw si ra lo? O rian a ṭuan caah ho pa ra si tuzan caan tlaih kha? John pa. John pa aiawh in khunkhun pa nih caan a von kan tlaih piak, chairman a kan hruai aiawh in ti kha cu biafang te lak ka duh caah hmaan. Cu bantukin aiawh in tuahpiak khawhmi thil tampi a um i aiawh in tuahpiak khawh lomi zong tampi a um ve. Na aiawh in dawr ah thil va cawk khawh si. Ah, kaa mat deuh lo ca. Tahchuan ah Khrihfa upa nih mipi caah ti cawk a hau. Eh, ve lo pa, kaa mat lo ka aiawh in ti vun ka cawk piak ta ti bantuk maw? Aiawh in tuahpiak khawhmi a um. Cu ve bantukin khatalei ah aiawh in tuahpiak khawh lomi thil tampi a um. Na van fian hna ding ca very simple si. Na aiawh in rawl kan chumhpiak khawh. Na caah rawl kan chumhpiak khawh. Nain na aiawh in rawl kan eipiak kho ti lo. Salo maw? Na aiawh in na caah ihphah kan serpiak khawh, ihnak kan serpiak khawh. Nain na aiawh in kan itpiak kho lo. Nangmah tein na ih hau. Na aiawh in na caah rawl kan chumhpiak khawh nain na aiawh in rawl kan eipiak kho ti lo. Mah tein tuah bak dingmi thil a um. Jesuh nun kan zoh tik zongah vawleicung tlonlen lio zongah Thiang Thlarau nih atu chan ahcun thlarau chan a si. kan aiawh in a kan tuahpiakmi tuahpiak khawhmi a um i nain Thiang Thlarau zong nih kan aiawh in tuah a ngah lomi thil a um. A um. Cu pawl tlawmpal tlawmpal ka van langhter te lai. Amah Pathian lila hmanh in na aiawh in an tuahpiak khawh lomi tete pawl kan langhter hna lai i cun cu bantukin ahohmanh in kan aiawh in a kan tuahpiak khawh lomi kanmah lawng keimah lawng nangmah lawng nangmah pak nih na tuah a haumi kha na hngalh na fiannak thawngin Bawipa nih an tinhpiakmi kawltung na phan khawhnak ding caah thlarau khah nun na nei khawhnak ding caah Bawipa nih tuzan ah a thar in fiannak in pek hram ko seh maw. Sile cucu zeidah si hnga timi kha van ruat pah bu tein Luka a ngan pali kha van kau law Jesuh kong he pehtlai in cawnṭi ding in ti Luka a ngan pali relnak pakhat Luke thawngṭha a ngan pali relnak pakhat Luke thawngṭha a ngan pali relnak pakhat ah Jesuh cu Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan a ra kir i Thlarau nih ramcar chungah khan a kalpi ti. Jesuh cu zei he dah ai khah? Thiang Thlarau he a khat a ti. Cun Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan an rak kir i Thlarau lila nih khan khoika dah a kalpi? Ramcar chungah khan a kalpi a ti. Cun relnak pahnihnak kha khika ah khuachia nih ni 40 chung a rak tukforh a ti. Cun cu chung vialte cu rawl a ei lo caah cun cu caan a dih tikah a rawl a ṭam ngaingai a ti. Khatiang lawng siseh, khuachia nih ni zeizat chung rak tukforh kha voi thum te lawng sama sama ni fa tin tein a rak tukforh. Voi thum lawng si lo maw? Hi lung hi changa cangter, biakinn cung i zuang thlak, cun vawlei rumnak hmuhsak in Satan hmai ah rak ka biak timi voi thum te lawng a si lo. Nifa tein rawl a ulh lio caan zong ah khan nifa tein a rak tukforh timi a fiang ko. Cu tukforhnak in tuar dingah khin khuakhantu hi Thiang Thlarau a si. Philh hlah, Jesuh hi Thlarau in a khah timi biafang te khi Thlarau khahmi a si vawlei cung tlawn len lio ah amah lawng te a si lo. Pa Pathian Jesuh chungah a um, Thiang Thlarau zong amah chungah a um. Atu i nangmah le keimah bantuk in taksa minung thi le sa in a nungmi minung a si. Vuak ah hin a fak ko, rawlṭam a theih, thabat a theih. Cun kanmah bantuk tein tha in thi khawhmi minung thi le sa pum bak in nungmi nangmah he zeihmanh ai dang lo. Na taksa sinak, taksa minung sinak ah ai dannak pakhat te cu anih Jesuh chungah cun sual tuahtunak hitia fate hmanh nih a nei lo. Cu lawng hin kan i dannak cu Jesuh he kanmah maw? Cu Jesuh cu a nunnak dihlak kha Pa Pathian kha hmunhma a pek, nawl a pek i Thlarau kha uknak nawl a pek. Cucaah Thlarau nih ramcar chungah, sorry, hika ah cun ramcar chungah khan a kalpi ti lo a vun leh i a vun ṭial i Matthai chungah cun phundang deuh in a ṭial. Vun ka vun rel piak hmanh lai maw? Matthai a ngan pali relnak pakhat ah cu cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi a ti. Matthai tu ahcun Satan nih rak tukforh awkah cu ramcar ramlak ahcun a kalpi a ti. So, cu nih a langmi cu Jesuh le Satan i ton ding in Satan nih rak tukforh ding in Thiang Thlarau nih Pathian in khua a khan ti khawh a si. Aw le innka a on piak ti khawh a si. Aw le biafang dang in cun zumhtlak a si maw si lo timi a hneksak. Pathian nih a hneksak ti khawh a si. Hi vawlei cungah kan dihlak in kan hrial kho bak lomi cu Satan tukforhnak in na hrial kho lai lo. Vawlei na um chung cu Satan nih an in tukforh te ko lai, an rak in tukforh te lai. Na hrial kho bak lomi a si. Cun a dang pakhat cu Pathian nih vawlei cung na nun chung an hneksak lai dingmi na hrial kho lai lo. Bawipa nih test an tuah te lai. Thlarau lei camipuai tiah khan kan auh tawn an chim tawnmi maw na hrial kho bak lai lo. Tunai ka chimmi na na caah rawl kan chumhpiak khawh nain na aiawh in rawl kan eipiak kho lo. Kha bantukin na aiawh in aho hmanh in hi thlarau camipuai an phitpiak kho lo. Na nupi zong nih an phitpiak kho lo na, na aiawh in. Na vapa zong nih, na fale zong nih hi tukforhnak hi na aiawh in in tuar a ngah lo. Kanmah tein hi Satan tukforhnak thlarau lei raldohnak hi kan doh a hau, kan tuk a hau. Ahohmanh in na aiawh in Pathian nih an hneksakmi kha na aiawh in hi hneksaknak on dingah test pass dingah Thiang Thlarau zong nih hin an tuahpiak khawh lo a ngah lomi a si. Cucaah thlarau lei Pathian nih a kan hneksakmi na nunnak Pathian nih an hneksakmi hi hneksaknak hi ahohmanh in na aiawh in hi camipuai phit na ngah lo. Nangmah bak nih khin na tuah a hau. Kawlram bantuk in maw Kawlram tu cu thli tein aiawh in camuai phi timi hi nan theih bal maw ka hngalh lo. Tanghra khan khon va tu hna maw minung kha kha bantuk in a ngah lo thlarau le camipuai cu ahohmanh nih aiawh in ngah lo. Atu Jesuh zong cu Pathian nih a hneksak i cu hneksaknak caah innka a onpiak i Satan nih cu Pathian hneksaknak cu caan ṭha a lak ka ti lai dah a rak tukforh. Tukforhnak le hneksaknak hi ṭhen awk a ṭha lo. Pathian nih a phunphun in a kan hneksak. Cun Satan zong nih a phunphun in a kan tukforh. Pathian lei kap in a rami hneksaknak test a kan tuahmi Satan nih kap in a rami tukforhnak Pathian nih na kan hneksakmi tu cu cu hneksaknak na on ahcun promotion timi level pakhat hnu pakhat an kaiter chinchin te lai. Satan nih an tukforhmi na sung a si ahcun na umnak dirhmun man in a tang in na tlak te lai. Tuzan lei ah kan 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 nu sungsung nu inn ah rawl kan van ei le siapa ti a van chimmi te chim awk ṭha ca pulpi cung a van chimmi a si maw? Thlarau le nun ṭhannak ko na kan cawn piak le cheukhat cu an ṭhangcho i an ṭhang cuahmah. A ṭha tuk ti. Cheukhat cu an ṭhang lo, anmah sining te kha an si ti. A ṭha lo nain khanak in a zualmi cu cheukhat cu a ti. Zeitin a chim a chim ning ka thiam ti lo. Van au tuah kan u sung nu zeitin na chim kha? Chuk baling eh. Chuk baling bakin ṭhang lo lawng ma si loin sining nak man in niam chinchin i khan kan tla tiah kan van chim le ni chuak ngai lo nain a takin rak um khawh ko a takin rak um khawh cu cu ṭhangcho lo cu ai ning deuh rih nun hlun kir ṭhanmi pawl kaltak ciami sualnak tuah ṭhanmi pawl khakha a ṭhangcho lomi nak man in a zual deuhmi si. Culo maw? A hlan ah thla na rak cam i a hlan ah zu na rak din i cucu na kaltak i thla na rak cam i Pathian lei ah kal hlan ai tim na rak kal hlan nain zeitin si maw somehow ti lai dah thlarau le na nun a ṭhang ti lo. Nain khanak in zulmi cu nun ṭhang lo chapchap ah ṭumchuknak lei chukbiling lei na kal le ṭihnung tak si. A ṭhang lomi nak man a zual deuh. Tuzan i thawngṭha ngaimi vialte hna nun ṭhang lo chapchap ah mah sining kel ba nu lei kir ṭhanmi maw nan si sual ve aw timi te khi phan kan in phan piak ngai. Mah caah zei ruang ah dah nun kan ṭhang lo timi zong cu ai tlai ṭhiamṭhiam ruangah khan si. Hi nun ṭhannak caah khin thluachuah kan conak caah hin na aiawh in aho hmanh hin Pathian nih an testing mi hi na aiawh in thlarau cami puai an phit piak kho lo. Nangmah tein na phit a hau i hi thlarau lei Pathian in hneksaknak an tuahmi na on a hau. Thlarau cami puai sung lai cik tiah khan chim kan duh hna. Kan dihlak in a si. Jesuh zong cu a hrial kho lo. A test ka ti lai maw tukforhnak a in lengmang ko. Vailam a kai ni a thi tiang ti khawh a si. Hi kan taksa thi le sa in a nung a nung chung cu thi le sa minung kan si chung cu vawlei cungah hneksaknak in kan luat lai lo. Hi thisa pi Thih hnu lawngah ka ngaithiam, neksana ka ti sual, tukforhnak, sorry. Hi thi le sa in an kan nung chung hi taksa a thih lan lo chung tukforhnak na luat lai lo. Vawlei cung na um chung cu. Cucu Thiang Thlarau nih nangmah kha cawisan an duh caah promotion timi level next level ah kaiter an duh caah khan an hneksakmi a si. Kan dihlak in si. Minung tampi thlarau camipuai Pathian hneksaknak zei kan rel lo. A um lo bantuk phun ah khin kan i ruah. Tuzan ah kan van chim tuah lai pakhat hnu pakhat. Cu ve bantukin thlarau camipuai a onmi cu Pathian nih a cawisan bak. Peter chungah khan a chimmi cu a caan a za tikah Bawipa nih an hlor te hna lai ti. Bawipa nih an cawisan lai a ti. Bawipa nih cawisan an duh tuk dakaw. Atu na sining nakin a let tampi in thlarau lei ah thluachuah pek an duh Pathian nih. Atu na sining in a let tampi in thlarau fimnak cunglei a rami fimnak thlarau ṭhawnnak in a khahmi thlarau in a khah i Pathian mui kenmi minung sining ah Bawipa nih cuticun thluachuah pek an duh. Pathian in hmang an duh tuk ve. Pathian nih na nunnak ah thluachuah pek an duh tuk nain ngaihchiat ngai simi cu cheukhat cu ti thluachuah pek chap awk an ṭha lo. Cheukhat cu hman awk an ṭha lo. Mah caah pe Peter cakuat chungah sui man hi a tak maw tak lo timi kha mei in hneksak a si i a ṭu cu hohmanh kan duh lo, a deu hohmanh kan duh lo, cun fake hohmanh kan duh lo, a tak lawng kha kan duh. Man fak ngai in nan cawngmi sui ṭhi hei ti ko seh. A ṭupi cu kan duh lo cu rai. A sit lawng kan duh, a tak lawng kan duh. Cu ve bantukin Pathian zong nih na zumhnak a tak maw tak lo, a hmaan tinak sai cun real si maw si lo timi Bawipa nih theih an duh caah an hneksak. Ahohmanh nih a ṭuh kan duh lo. Na pawng ṭhumi te kha van chim ta usih. Ahohmanh a deu kan duh lo van ti ta. Ahohmanh a deu kan duh lo. A tak lawng kan duh. A ṭu mu chai bu a sip ve chai de. Cama si lo? A tak lawng kan duh. Hlasak zongah lungtak te sakmi lawng a duh. Thlacam zongah lungtak te cammi lawng a duh. Pakhat le pakhat kan i daw zongah lungtak tein daw lawng kan duh. I titirnak in velhlei phun in a ngah lo. Cun ti a deu timi a ṭuh fake paohpaoh hi cu zei kan ti lai a pawh tuk. Zei paoh te zei paoh te hi a ṭuh paohpaoh hi cu a tak bantukin original bantukin cu a si kho lo. Ahohmanh kan duh lo. Dawtnak zongah a tak. Nu le va kar zongah dawtnak takin ai dawmi le dawtnak tak a nei lomi hi an i chon ning ai dang tuk. Hawikom kar zongah pakhat le pakhat lungtak tein aa tlaihchanmi hawikom le lungthin tal, tal lem lo in khan a tak si loin i titirnak in chonmi cu an i dang tuk. Yeah. Hi. It's okay. Yeah, no problem. Siseh, puai lo rom ko seh keimah tu zoh ko maw? Kei zong amah nakin ka ngan deuh, amah nakin ka aw a thang deuh, amah nakin kai dawh deuh. Keimah tu zoh ko, an duh ning te um ko seh ngakchia cu. Kin nan lungthin kha amah le um ko seh, um hlah seh kan van ti duh nak maw? Alright, phone ka zoh ko, nan dihlak mit kha. Zeitin um leng zongah it's okay baby an si ngakchia an si. Rak kan pe hna lai kha. So, a tak le tak lo hi cu a zei paoh te hi a rak i dang ko. A rak i dang bak caah hin Pathian nih nangmah zong kha lungtak tein nangmah na lungthin ka ti maw Thiang Thlarau thawng in ka ti lo na minung sinak in nangmah bakin na lungthin tak in na dawt maw dawt lo na zumh maw zumh lo na tlaihchan maw tlaihchan lo timi theih a duh caah an hneksak. Cu lio ah thlarau nih an bawmh naisai lai lo. Thlarau nih zeihmanh a tuah lai lo. Cu lio caan ah dai zirzer te um lai. Online zongah voi khat ka rak chim bal ko. Vawlei cungah camipuai test an tuah lio sianginn ah khin test tuah lio caan ah cun siasiamah le nin a kan bawmh bal maw ai? Bawmh lo cu dai te an um dih. Ca na thiam maw thiam lo ti theihnak taktak ca i test tuah lio caan ah dai tein an um. Ka chim duhmi ka point cu Pathian nih an hneksak lio caan ah an bawmh hrimhrim lai lo. Dai tein a um lai. Zeitluk a dai ti ahcun Pathian hi a um lo hlah maw ti tluk tiang hmanh in na feel te lai. An bawmh lai lo. An zoh lai. Cucu ni chia si lai lo, a zungzal si lai lo, chan khat chung si lai lo. Caan zeimaw lo zat chung te, caan mibuai a dih hlan chung te ka ti bia si. Cu neksaknak a dih hnu ahcun Pathian a cawlcang ṭhan te ko lai. Sihmanhsehlaw cu neksak lio caan te hi cu on khawh i zuam ve hna usih. Hallelujah! Na ai aw in na nupi zong nih hi thlarau cami puai an phit piak kho lo. Na vapa zong nih an tuah piak kho lo. Na innpa zong nih, na pastor pa zong nih, na nu na pa zong nih kan chim lai, Thiang Thlarau zong nih na ai aw in cami puai an phit piak kho lo. Nangmah bak nih na on haumi a si. Ahohmanh in an in bawmh khawh lo hika cu lio caan ah cun thlarau cami puai sung lai ce tiah na pawng ṭhumi na hmai ṭhumi na orhlei na kehlei ṭhumi te von chim ta usih. Thlarau cami puai sung lai ce von ti ta. Thlarau lei cami puai sung lai ce an in neksak lai Pathian nih. Pathian nih an kan neksak lai. Zei ruangah tiah cun kanmah ca kan neksakmi si. Kanmah ca kan hneksak. Nangmah thluachuah pek duh caah an hneksak. Nangmah cawisan an duh caah an hneksak. Nangmah kha Pathian sining sunparnak vialte hrawm khawh dingin an duhpiak caah an hneksakmi cu a si. Le cu hneksaknak ah a phunphun a hmang kan Pathian nih. A phunphun hmangin a kan hneksak. Chawva hmang zong in a kan hneksak. Na nupi mang zong in an hneksak. Na pasal mang zong in an hneksak lai. Na fale mang zong in an hneksak lai. Na rian kong zong ah an hneksak lai. Na rian ṭuanṭi hawi salau le na pharna mu mang zong in an hneksak lai. Na Khrihfabu mang zong in an hneksak lai. Zumlotu mang zong in an hneksak lai. Minung mang in an hneksak lai. Ahohmanh um loin nangmah lawngte na um caan zong ah an hneksak lai. A lam kip in an hneksak lai. A phunphun hmang in an hneksak lai. Harnak zong in an hneksak lai. Buainak zong in an hneksak lai. Cuve bantukin thluachuahnak he zong an hneksak lai. Hlawhtlinnak he zong an hneksak lai. Sifahnak zong in an hneksak lai. Cu bantukin tangka neihnak thluachuahnak zong in an hneksak lai. A lam kip in an hneksak. Thlarau cami puai on khawh i zuam hna usih. Pathian nih atu ah aho cio paoh kan dihlak in thluachuah a kan pek timi el el zeihmanh um lo. Thluachuah comi kan si dih. Nunnak kan hmuh, damnak kan hmuh, rianṭuan khawhnak ding ca taksa pum a kan pek, tangka hmuhnak chawva a kan pek, rian a kan pek a hman, dollar kan nei, inn kan cawk khawh, cheukhat maw, motor nan nei, hnipuan nan nei, nanmah le tawk cio Bawipa nih thluachuah an in pek. Nikhat ah nazi 24 Bawipa nih caan an pek. Cu na caan cu zeitin in dah na hmang lai timi Bawipa nih an ngiat peng ko, an zoh peng ko. Bawipa nih dollar tangka hmuh khawhnak an pek. Cu na tangka cu zeitin na hmang lai, zumhtlak na si le si lo an zoh ko. Bawipa nih hlawhtlinnak in an hneksak i cu na hlawhtlin ti tikah khi khi thil ngan tuk hlawhtling a chim duhnak si lo maw? Kanmah le tawk tein atu ah hin von zoh law American kan phan i kanmah tawk tein thluachuah kan co. Kawlram ummi nakin cun Kawlram kan um lio nakin cun kan rum deuh ti khawh a si. A hmaan kan rum bak ko. Kawlram kan rak um lio nakin cun ei le din ah kan si a fak ti lo. Umnak kan si a fak ti lo. Hnipuan ah kan si a fak ti lo. Kan rum bak ko. Kan duhmi kan ei khawh, kan duhmi kan hruk khawh. Motor zong kan duhmi kan cawk khawh a za tawk in ti. Umnak zong von zoh kan si a fah lo. Kan inn a thianghlim, nan inn cio von zoh. Aircon he heater he thianghlim tein lenglei ki lut kho tuk lomi. Cun von zoh law phun dang ka ruah piak hlah law zungput inn toilet pawl zong khi von zoh law lai lei ah cun right a haw zeitluk dah a nam ning cheukhat le bang cu a tla hman tla an ti. Ṭahan ah khet phun dang ruah hlah law. Takte si a thau tuk le khin an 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 iak inn nih khan a ceih lo i ka chim ti la lo ah. Ramthumnak i kan fale pawl hika i ṭhangmi pawl Laitlang an tlun tikah hin pakhat pa le bang cu ngakchia te si ka zaangfak tuk. Pawngkal a duh ah zunpi kal a duh ah hin a ṭah ko cu. Laitlang i zungput in a chia tuk nak ah maw a ṭap bak ko. Le a ton balmi cu nan theih ko lai cu. Hika cu von zoh hmanh. Cu bantuk nan zunpi nan zunte vialte zong khlo na van hmeh i trung ti le khi kal dih um ti lo. Zeitluk dah a thianghlim, zeitluk dah system a sang ka van ti duhnak te na umnak na living standard na umnak zong hi a rak sang tuk ko dakaw Kawlram nakin cun na rum tuk ko dakaw hi. Hi tluk in mi thluachuah tuk kan si. Zoh law, innchung te ah na rumnak te na a hmanthlak te ka van ka van suai piak ta lai. Na mitthlam ah cuan khawhnak ding caah. Zunpi zunte na kal zongah cu bantuk a si. Cun leng ka kal lai na ti, ah khua a dai deuh na ti, angki leng ṭha ṭha angki leng ṭha ṭha lummi te na van cu. Cheukhat le bang cu innchung in nan motor nan van start ta cu tik tik te van hmeh. Nan mang mak hngat lo maw? A kik caan ah khin um ko lo man motor cio ah um e right a thar deuh pawl cu um lo si le va tuah ko a man tam lo za le ti long si khuasik caan ah cu mi bawm bak lo lo si si cu a lum liu a ling tuk caan zong ah khan bawm ngai cu innchung remote te nan motor nan von start a kih lio caan zong ah minute 5 hrawng nan von hngak hei zo law kha lum cia ami a lum cia motor chungah khan na von thut na duhnak paoh ah khan thut bu bak in na phan hi na duhnak ah motor chungah thut hmun thut bu bak tein view ti motor nih an kalpi. Leikhu zong um lo, leikhu zong um lo. Hi kan kan umnak rampi a thianghlim ning cu kan duhmi paoh te cawk dingah dawr ah kan lut, kan duhmi kan la. Bank card te a tangka zong phorh hau lo ti tiah nan van rin. Tu nu le bang cu bank kan ma hau ti lai lo, phone ah khan nan hmang ngai cang cu, right? Nan hman cio bang hngat lo. Australia le cu an hman ngai, an dihlak nawn an hman pah dih cang. Card hi an phorh lem ti lo. Phone te kha scan an tuah le a dih ko cu. Zo hmanh kan standard a sang ning cu cu tluk in dakaw a rummi kan si hi. Na inn, na ihkhun, na ṭhutdan, na cabuai, na rawl, na hnipuan, na mawṭaw, na biakinn, zohhmanh a rum tukmi a si. Na pawng ṭhumi te kha lungtak tein von chimh ta. A rum tukmi kan si von ti ta. Ka si lo, na si loin kan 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 dihlak tein a rum tukmi kan si von ti ta. CCBC CCBC zong hi nan rum ngai dakaw. Sama si lo? Nan rum to tangka nei lo e cu khai Khrihfa upa zai tuk hlah nu lo tuk hlah. Nan rum tuk, nan rum tuk ko. Pathian in thluachuah an pek. Nan ṭhutdan naka i ka va pumnak biakinn i ṭhutdan cu hi bantuk si lo, ngengchanmi um lo, thing pumpi cung bak ah khan dakaw thing tumpi kan ti lai maw, ma cu cungah an ṭhu ko cu. Kan rum tuk. Bawipa nih rumnak thluachuahnak in a kan hneksak. Minung tampi ngaihchia ngaite. American kan phan i tuna i Sungsung nu nih a chim bantuk in ṭhangcho lo chapchap ah ṭumchuk le lem leng khan a kalmi kan tam tuk cang. Laimi hi ka chim tawnmi cu a sifakmi kan rak si caah Lai lei ah tu upa deuh caah si maw upa deuh caah Lai lei bawa a tehmi caah sifahnak hi cu zeitluk in kan si a fa zong kan in tuar khawh. Ei awk kan nei lo zongah ummi te herh si le ke fungvei hna le mai an hna cuar i kan ei bu man i ei awk um lo si ahcun sampio na kan chum ko. Kei zong ka rak teh bak ko kha buak hi ralkap cu kan rak um kan si a fak tuk cawk ding tangka kan nei lo chung bu ai za ti lo rawl chum ding fang ai za ti lo pawng thum kan chum tawn mi kha um ti lo ca khan pawng cheu te lo kan cuticun ma an ṭam he vei he sampiok bantuk von zu ahcun vok rawl pe lo cu nan rak ei bal cio ko la sifang mi pawl na rak teh maw ka hngalh lo kei ka rak teh ve ko kan rak sifah caan ah maw facang caw um lo caan ti bantuk hna ah khin cuticun dakaw kan si nain kan nih hika kan phan cu kan rum tuk cang hi kan rum tuk thluachuah bak hi Bawipa nih a kan pek nain hika kan phan i minung tampi kan sining Lailei kan bawa Bawipa nih hi tluk in thluachuah kan pe an kan hneksakmi kan i ralring lo caah sifahnak cu kan intuar kho tuk nain thluachuahnak hi kan intuar kho tuk ti lo. Thluachuah kan phorh kho lo ka ti lai. Atu Pathian nih an pekmi thluachuah hi an number i ka chim ṭhan ahcun Pathian in zakhat pek an duh. Atu na comi hi 10% man si hnga maw? 20 man si hnga maw? Bawipa nih pek an duhmi ka ti bia si maw? Atu Pathian bia ka pemh rih lomi hi a tam deuh rih. Ka pemh ciami nakin ka pemh rih lomi, ka theih ciami ka ti duhnak, Ka thei ciami nakin ka thei rih lomi hi a tam hrimhrim. Pathian sining, amah Pathian kong, thlarau rianṭuannak kong, Pathian thiltinak kong vialte hi ka hngalh ciami hi ka hngalh rih lomi nakin a tlawm deuh rih. Cucaah tu na co ciami thluachuah zong zei lei paoh te thlarau lei thluachuah, taksa lei thluachuah a lam kip in Pathian in an pekmi hi a tlawmte a pelte lawng si rih. Phundang ka von chim ṭhan ahcun zumlotu he i khah bakin pekmi thluachuah phun dawkaw an pe rih cu. Kan co ciami thluachuah hi a tlawm tuk rih. Nain hi a tlawm thluachuah tlawmte kan comi hmanh khi kan phorh kho lo. Thluachuah kan co deuhdeuh kan zia a rawk deuhdeuh. Thluachuah kan co deuhdeuh kan lungthin a hmaan ti lo. Kan sining kan philh. Kan lungthin a rak i puam, a rak i uah, kan i phorhlawh. Khuazei maw ti phun kan i umter. A donghnak ah zeidah cang? Pathian men nih a herh lo ti phun in ko cheukhat Laimi an um pah cang. A ngandam, rian te a ṭuan khawh, tangka a hmuh, bill ai pe khawh, nifa ten a duhmi paoh ei khawh, a hruh khawh, a cawk khawh. Zeihme ka herhmi um ti ṭung lo. Thla ka cam lo zongah, biakinn ka kal lo zongah, hi vialte ka co ve ko cu ti phun in ai lak i daithlamnak ah ai lak i cuticun an daithlam chinchinmi an tam tuk cang. Mah caah pei Laimi cheukhat cheukhat salo tam nawn cu biakinn man chuak lem ti lomi pawl an tam. Caan caan te ah hin maybe thlani thum ah voi khat hrawng member ka si ti hei langhternak te ah khan a rak ra sawsawmi cu an um pah rih cu. Cheukhat cu na bakin a chuak bakin an chuak lem ti lomi pawl zarhpini rian ṭuan maw ṭuan hlei lo. Zeidah an tuah an um sawhsawh ko. Phone man zoh la TV man zoh la theih hlah. Cu bantuk pawl mu thluachuah kan co deuhdeuh ah Laimi hi kan zia a rawk chinchinmi thluachuah nakin thluachuah peknak in a kan hneksakmi kha a sungmi kan tam tuk cang. Mah ca pek chap hmuh chap na si lonak pek chap awk na ṭhat lonak cu pek ciami cung hmanh ah na phorh khawh lo cu. Atu in na sining te hi tluk in Bawipa nih an dawt caah thluachuah an pekmi cung hmanh ah khan zumhtlak na si lo cu. Hi nakin thluachuah pek chinchin seh law atu in na sining hmanh ah Pathian caah khan ca na pek khawh lo ahcun hi nakin hman an timh ahcun Pathian nih Bawipa nih cawisan an timh ahcun atu hmanh na sining hmanh ah na ca nai za lo Bawipa ca hmanh a ca na pek khawh lo ahcun zeitin ah Bawipa nih hin an cawisan khawh lai? Cucaah thluachuahnak in a kan hneksak tikah Laimi tampi kan sung ruangah thlarau camipuai a on lomi cu next level an kai kho lo. A sining kel ah a ta peng. Pastor tampi camipuai an on lo. Khrihfa upa tampi camipuai an on lo. Nu le pa tampi camipuai an on lo caah mah sining ke tein an si. Thluachuahnak in an kan hneksakmi kong ah tawi tein ka von tet ṭhan dih lai. Thluachuah an pek tikah Pathian in theih an duhmi pakhatnak hi a comi thluachuahnak ah maw ai lawmh deuh, keimah ah maw ai lawmh deuh timi theih an duh Pathian nih. Hi thluachuah a pektu hi Pathian a si tiah a theih a fiannak thawngin amah Pathian kha thangṭhat lai maw thangṭhat lai lo, Bawipa sinah lawmhnak bia chim lai maw chim lai lo, kawl ka hmang ta lai. Jesu ti taw tu Lai holh chim har ngai ma cu biafang Jesu kan taw tu, Jesu ti taw tu Lai holh zeitin an chim ṭhan lai? Von ka bawm ṭhan tuah. Nangmah an sawh hlan. Dawtnak theih lo ti tiang lawng kha Lai holh nih ti kan leh tawn i a van khen khi la kho cu si ve ko nain tlawmpal cu van khen deuh rua lo. Jesu kan ti te. Duhdawtnak ha mi dawtnak theih lomi Jesu kan mi dawtnak theih lomi a set deuh hoi lo, a fak deuh. Jesu kan timi cu theih ko theih ko bu ah zei rel lo maw? Ya, so by the way, nan theih cio ca khan ha mi dawtnak zei rel lomi, okay, ya, makha naih niam cemmi in khan lak kho si ko. So cheukhat cu tak si Pathian nih thluachuah kan a kan pek te an pek tikah a dawtnak Sungsak ngai amah Pathian cungah lunglawmhnak in Jesuh titaw dawtnak theihmi fa na si maw si lo ti theih an duh. An chim lai. Thangṭhatnak hi thlarau laksawng ah aa tel lo. Thangṭhatnak ka ti tikah lawmhnak bia chim hi a si. Thiang Thlarau tel loin tuah khawh lomi thil tampi a um. Thiang Thlarau bawmhnak tel loin biatak hi pemh khawh a si lo. Thiang Thlarau bawmhnak tel loin atu bantukin Pathian sunparnak caah a rian kan ṭuan tikah mi nun thlennak caah Thiang Thlarau bawmhnak tel loin a si kho lo. Pathian rian ka ṭuan, thawngṭha chimtu ka si. Khual ka tlawn, nan, nan kan theih ko. Hi dirhmun ka phan khawhnak dingah hi bantukin ka nun a ka hmangtu kha Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau tel loin kei zong hi rian hi atu bantuk ka ṭuan kho lai lo. Cucu Thiang Thlarau thawngin a si i nain khattelei ah Thiang Thlarau nih a tuah bak lo dingmi ka ti lai maw si lo le Thiang Thlarau laksawng ah khin a tel bak lomi cu lawmhnak bia chim hi a si. Lawmhnak bia chim i thangṭhat timi hi thlarau gift ah spiritual gift ah ai tel lo. Zei ruangah kan dihlak in thangṭhat khawhmi kan si te. Bawipa kaa lawm timi lawmhnak biachim hi aho cio paoh chim khawh dih. Zumlotu zong, lawki mi zong pakhat le pakhat anmah le anmah ṭhatnak an tuahpiak tikah lawmhnak bia an i chim ve ko cu. E na ka bawmh caah, na ka dawt caah tiah lawmhnak bia an chim. So Pathian in thluachuah an pek tikah an hneksakmi cu zeitindah a lungput a um lai? Ka cungah aa lawm lai maw, lawm lai lo ti theih an duh. Keimah maw ka tlaihchan deuh lai, thluachuahnak maw a buaipi deuh lai ti theih an duh deuh. Minung tampi cu kan theih cio. Pathian nakin a thluachuahnak ah kan i lawm deuh cang. Motor thluachuah kan pek tikah amah Bawipa ah i lawm si lo, a motor kan cawk khawh caah kan i lawm cang. Thluachuah pektu ah Pathian ah si loin a thluachuahnak pi ah khan a thluachuahnak ah kan buaipi deuh cang. Amah Pathian ah buaipi tuk ti loin thluachuahnak kan tlaichan i a thluachuahnak kan comi thluachuah ruah kan i lawm, Bawipa ah kan i lawm lo. Ai dang ngai maw cucu? Ai lo dengmangmi a lawh nain chunglei taktak tiang von purh tikah ai dang bak. Thluachuah ruang i thluachuah na co ruang i na lunglawmh le Bawipa cungah naa lawmhmi hi ai dang tuah. Hau cio paoh lahkhah kan kaih ahcun kan i lawm ko cu. Hau cio paoh inn thar te, motor thar te kan cawk khawh ahcun kan i lawm ko cu. Hau cio paoh mi nih dawtnak te he laksawng a kan ṭhen ahcun iPhone 15 nai an ṭhen ahcun naa lawm hrimhrim ko lai cu. Lawmh a phu a hmaan lawmh ding a si. Nain cu kan comi thluachuah ruang i a thluachuah cungpi a thilri cung i lunglawmh le Bawipa cung i lawmhmi cu ai dang law law si. Thluachuah co ruangah i lawm hlah kan ti duhnak a si lo. Thluachuah na co caan na ngeih lomi na nei ruangah nai lawm ve rualrual ah khin amah Pathian cung tu ah i lawm deuh ding ah khin kan chimmi cu a si. Bawipa cungah i lawm deuh hna u sih. Hallelujah! Bawipa ah i lawm deuh hna, Bawipa i tlaihchan deuh hna u sih. Mah caah Bawipa nih rian an pek, tangka hmuh khawhnak an pek, caanṭha an pek, damnak an pek. Cu na hmuhmi damnak zeitindah na hmang lai? Na comi thluachuahnak, hi thluachuahnak ruangah Bawipa cungah lawmnak bia na chim lai maw, chim lai lo timi Bawipa nih an ngiat peng ko. Mah ca Bible chungah chim cia ko, thil fate ah zumh awk tlak simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si. Vawlei cing tuahto, vawlei thil tuahto ning ah zumh awk tlak nan si, zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah rumnak tah an pek khawh lai te? Thil fate ah zumh awk tlak lo minung cu thil ngan zongah zumh awk tlak si lo. Khaka a fiannak ding caah cun atu i Pathian in thluachuah fate an pekmi hmanh ah Bawipa cungah nai lawmh khawh lo ahcun, lawmhnak bia na chim khawh lo ahcun zeitindah Bawipa nih thluachuah nganpi an pek ngam lai? Cucaah minung tampi, Laimi tampi kan rum lonak zong a si pah, kan ṭhang lonak zong a si i thlarau kan khah khawh lonak cu hmuh ciami thluachuah cung hmanh ah khan Bawipa cungah lawmhnak lungthin kan nei lo. Jesuh ti ṭet thaw phaya ta dami kan si deuh rih lo. Thluachuah ka co ti cu aho cia paoh chim ngam cio si tuna ka chim lengmang bantukin damnak an pek, damnak petu Bawipa ah nai lawm ti lo. Caan ṭha Bawipa nih an pek, Nain caan ṭha pektu Bawipa cungah i lawm loin na ngeihmi caan hmanh kha Bawipa caah na sian ti lo hi. Mah caah a kan pekmi thluachuahnak hi an kan hneksakmi pawl cu tunai ka chim bantuk tein thluachuah ah maw ai lawm deuhmi si Pathian ah maw ai lawm deuh timi a theih a kan duh. Lawmhnak bia a chimmi thil fate zongah zumh awk tlak bantukin maw lawmhnak bia chim ah Pathian ai lawm lawm ti theih an duh. Cun an pek ciami thluachuahnak he pehtlai in amah maw na tlaihchan deuh thluachuahnak timi theih hneksak an duh caah theih a duh caah khan na sian ṭhan le sian ṭhan lo theih an duh caah Bawipa nih an pek. Ka ngaihchia ngaimi cu zumtu tampi Bawipa nih tangka an pek tangka in ka van chim ta lai. Pathian nih na tangka a herh lo taktak ahcun. Adam le Eve a ser lio ah tangka a ser chih lo. Si lo maw? A um lo. Tangka cu minung ser chommi si. Vawlei kan um ca khan minung nih hin man sung ah si ding in khi kum a thong thong tampi a rau an rak tuah an rak tuah i a hlan ahcun tangka ma an rak hmang lo. Sui ti bantuk an rak hmang cu. Khi zei kum thong thum thong li chan lio ah thong thum thong si lo maybe thong nga chan lio ah kan ti lai cu. Job te chan lio ti bantuk pawl ah maw? So, minung ser chommi, minung nih man sung a si tiah ruah chommi thil a si. Pathian ca tangka a herh bak lo. Na tangka an duhmi a si lo. Nain na lungthin theih a duh caah an pekmi thluachuah he pehtlai in amah Bawipa caah na sian ṭhan maw sian ṭhan lo ti theih an duh. Minung cheukhat cu Bawipa ca hmanh ah hin fanghra zong siang lomi, 50 zong siang lomi, 100 zong siang lomi an tam tuk. Bawipa nih an zoh i cunglei sin mu Pathian nih na lungthin an hmuh ko. Oh, hi ka fanu hi, hi ka fapa hi, hi zat te thongkul thong 30 te ka pek hmanh ah ka cungah ai lawm lo. Thongkul thong 30 te ka pek hmanh ah cu a comi cu man ah khan zani zathum man a sian ti lo. Zeitindah me rumnak ta ka pek chap khawh lai? Cucu Luke 16 i chimmi bia ta ko si cu. Mah ca minung tampi atu ah Pathian nih caan an pekmi Bawipa caah kan caan an caan an sian ti lo. Bawipa caah an chawva an sian ti lo. Bawipa caah an thazaang an sian ti lo. Bawipa caah an murka an siang ti lo. Mi kong ceihnak caan na murka na siang. Zudinnak, kuak zuknak, khaini hmawmnak, bia ṭhalo chimnak ah na hmurka na sian. Nain Bawipa kai lawm tiah lawmnak bia chim ning cia ziah na ka hi au ding ah khin an harh tuk ka thei ve lo. Bawipa thangṭhatnak bia chim ding ah hin na hmur nai cim ning hi a mak lawlaw si. Cheukhat cheukhat zumtu. Si lo maw? Mi kong ceihnak ding caah cun a mak to. Biachim nai foih ning ti bantuk. So, cucaah pei Pathian nih an pek chap khawh lonak le co awk tluk in next level ah na kai khawh lonak si. Thlen cang hna usih law Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak vialte Bawipa caah siang ṭhan hna usih law Bawipa cungah i lawm hna usih. Hallelujah! Amen men pek huam rih lo tu tiang ah hin. Ni chuak ka van chim bia si. Nan amen ṭha ko eh. Tahchunhnak ka ti bia maw? Si cu right? Cheukhat cu amen pek zong zoh ṭhiam ṭhiam a hau maw ai ti phunphai pi khan. So mah ca hi nu le pa u le nau hna hi thlarau ṭhami puai kan on lo caah hin na nun Bawipa nih hin cawisan khawh a si lo. Na von fian cang ahcun thlarau camipuai onnak ding ca zumh awk tlak tein kal hlan chinchin cang hna usih. Hallelujah! Nifatin tein Pathian nih an zoh peng. Caan fatin tein an zoh peng. Na rianṭuannak kong ah an zoh, na tangka hmannak kong ah an zoh, na caan mannak kong ah an zoh, na nunnak Bawipa ca zeizat dah zeitluk dah pek na si le si lo an zoh i a siangmi cu a chap chinchin ve. A chap bak. Pathian bia, Pathian bia, Pathian bia. Hitin ka va chim ta lai maw? Cheukhat cu an cawng, an cawng, an cawng, an cawng i anmah tu cu an theih nain mi sinak hin an hrawm tuk lo. Ka theih ve, ka hngalh ve tiah phorhlawtnak tu an i lak. Pathian biathli an pem chap ti lo. Ka nun ah. Ka piangthar ka a hmasa bik in Bawipa nih thawngṭha ka chimtermi hi Hebrew a ngan pali kong si. Cucu a hmasa bik Bible ka relmi kong si. Hebrew pali ka rel i a thar in thasang ka lak. A thar saro sual ngai thiam. Mah ka rel ah hin thasang ka lak tuk. Ka voi khatnak Cubak cun Bawipa nih Kain hna sinah tati va khan tiah na relmi te cu Hebrew a ngan pali kong pakhat te lawng Pathian bia ka pemmi si a hmasa bik keimah a ka pemtermi pakhat te lawng konglam pakhat lawng chim ding ka nei ka va kal ko ka va chim ko pakhat ka pem pakhat ka chim pahnih ka pem pahnih ka chim cuticun ka comi kha mi nun ka hrawm ṭhan ka ti lai maw ka pek ṭhan tikah hin a ka chap piak ṭhan lengmang. Keimah lawng si lo, nanmah zong Bawipa nih a sianmi zat in khan an pek ṭhan te ko lai. Na tahfung ning in khan dakaw Bawipa nih an pek lai. Tampi Bawipa na sian ṭhan ahcun Bawipa nih tampi an chappiak lai. Hallelujah! Malaysia ah Taluk mirum pa pakhat voi restaurant dawr a on i Malaysia ka va kal lio ah khin Laimi zong rian an ṭuan an dawr ah hin a rum chinchin ning a tuah sermi kha ka zoh i Khrihfa rak si cu anih kha a mak tukmi cu bawh si tikah hin a kut tang i rian ṭuan a lo tama vialte zanlei pali ah an dawr an on annih cu zan restaurant an si caah khan dawr on hlan ah zumtu zumlotu a kher lo ka dawr i rian nan ṭuan cu ka Pathian nan biak hau tiah thla a campi bak ko. A lo tama vialte a dawr tawh on hlan ah an restaurant tawh on hlan ah an dihlak in thla a campi peng nifa tin tein a tuah. Bawipa nih thluachuah a pek bak. Bawipa nih thluachuah a pek bak i an dawr ah ka va ei ah cu lio ah cun Pathian rianṭuantu a si tiah a theih bak ah fangkham ah liam hlah seh ti colh ko. Upa pawl nih a kan dakmi si. Anmah nih kan eipi sinah anih Taluk pa nih Pathian rianṭuan si ti ka van a van ka theih le cangka in a poi lo kan dawr thluachuah Bawipa thluachuah ka comi kan hrawm ve tuzan nan eimi vialte cu keimah nih kan dak ti ko seh. Pathian a duh ning le misifah pawl ca nun a sian ning le a pek deuh deuh ah hin Bawipa nih a pek chinchin ve. Amak bak. Cu lakah tu nan Khrihfabu ah tu chun ah kan savan anu te dawr ka va kal i bia kan i ruah ṭi. Tatti khan phu ba a konglam hi tampi cu salau la tawite pahnih thum ka van chim ve hman lai. Amak tukmi cu a hlan ah hi bantuk an rak si lo. Nain siavan hi tluk in medical doctor ah a cang dingmi a sining a phan khawhmi Pathian tu a thiam. An kal hlan nain an harsa sihmanhsehlaw Bawipa bochan bu te an kal. Nikum 2021 an dawr an on ka ka va kal cu hi tluk in jong kan ti lai cu maw hmunhma thalo location tha bak lo mi pi zeitin ha me ka lungthli te keimah te khan ka ruah ve ko nain khuaruahhar bak Bawipa nih thluachuah a pek. Thazang ka lak tukmi siavan tati khan mi cu nifatin tein an dawr an lu ah thlacamnak in kan lu an ti. Khanak in thazang ka lak chinmi cu zarhpini dawr ong sehlaw double bak in hmu men lai. Weekend ah cu hau cio po rian tuan lo tikah ei duhmi nain tangka hmuh ding zong ah khan an phih bak ko. Dawr an khar bak zarhpini ah sushi a ṭuanmi hna sinah ka va chim blai bak timi tete si. Cawn phu tlakmi si cu. Cucaah Bawipa nih thluachuah a pek bak ve. Zeitluk dah a pek tiah tuchun amah bia kha amah um ca ka van chim si. Zeitluk dah thluachuah a pek tiah cun an dawr onka lio kumnak atu cu let hra in sel a kai ti. A cu lawng si rih lo. Thazaang ka lak khun canmi cu Kum khat chung i a hmasa bik zarhkhatnak i an hmuhmi an zuar khawhmi vialte fang khan man zuk loin Pathian sin an pe ti ti. Khoika hmanh ka theih bal lo Laimi lakah. Wow ka ti. A tlawm pek ah a tam pek ah kum khat i a hmasa bik in zarhkhatnak cucu Bible cungah a chimmi nan theitlai hmasa bik he khan nan chawva he Bawipa upatnak pek u a ti. Bawipa pakhatnak an chiah, Bawipa zong nih thluachuah an pek chinchin ve ko. A lamkip i thluachuah an pek chin ko. Hi nak zong in Pathian nih an pek rih ko lai. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Nun bakin teti ko si. Cucaah salai tu zong inn zong hi pakhat hnu pakhat an nei cuahmah cang. Inn an neimi nangmah bantuk a bai cawkmi si lo. Cash down bakin cawkmi si. Leiba an nei lo kan chim lai. Leiba neih hi sual phunkhat ah ai tel. Midang thluachuah luangtertu ah a cang kho lo. Leiba ngei hi Bawipa nih duh lo. Leiba nei lo minung hi Bawipa thluachuah comi minung an si. Cu lakah an tel ve ko cu. Ah, thazaang ka lak tuk i aw Bawipa nih thluachuah pek lo a rak ṭha lo hi tah. Zohchun awk tlak tein pei zumh tlak tein an kal ko cu timi camibuai an on. Camibuai an on i khi ah pi pi pimeng timi chukhat cun an si lo ti pimeng he khan si lo nain a ka timi cu Siavan a nu le a pa cu ka ca cun hero bak an si an ti. Ziah a si tiah a ka ti. Bia pimeng cu ti cun a ti ka ti le an nun ka zoh ah hin Laitlang I mean Rengun an um lio zongah siseh a ti. Cuticun mi an bawmh ding le Pathian an tlaihchan ning le tiah hero bak si tiah anmah le anmah nih an kong chimmi si lo midang pi nih chimmi si. Aw atu hnu ah ka fian chinchin. Cucaah nu le pa hna mi kip hi thluachuah a lak in an co lo. Co awk tlak tein zumh awk tlak tein an kal hlan hnu lawngah camipuai an on hnu lawngah Bawipa nih thluachuah pek bak ve. Cucu atu vawlei zongah a si lai, hmailei vawlei a ra lai dingmi zungzal chan zongah a si lai, na tefa ca zong a si lai. Hallelujah! Cucaah ahohmanh in na ai aw in thlarau lei na camipuai kha an phitpiak kho lai lo. Ahohmanh nih an tuahpiak kho lai lo. Thiang Thlarau zong nih an bawm kho lai lo. Camipuai na phiat lio ah na on hrimhrim a hau. Na von on bak ahcun Bawipa nih promotion an tuah lai i pakhat an test, pakhat na on ca, pakhat an kai chap te lai. Pahnih an test, pahnih na on ca, pahnih an kai chap te lai. A rak chap cuahmah te lai. A donghnak ahcun thluachuah phorhtu, thluachuah luangtertu nu le pa kan si lai. Hallelujah! Na fa in na dawt ahcun na fale hi thluachuah co seh ti na duh ahcun nangmah kha Pathian hmai ah thlarau camipuai sung lo ding in um hmasa. Pathian duhning te kal hlan hmasa. A tlai hlan ah Bawipa lei ah mer ṭhan hna usih. A herh loin phone lawng te na zoh tawnmi na caan santlai lo na hmangmi pawl ngol cang hna usih. Bawipa nih a kan pekmi caan Bawipa caah pek ṭhan hna usih. Bawipa nih a kan pekmi chawva Bawipa caah hmang ṭhan hna usih. Bawipa nih a kan pekmi nunnak Bawipa caah pumh ap ṭhan hna usih law Bawipa duhning tein na nun i na kal hlan deuhdeuh ahcun Bawipa nih an hlor deuhdeuh lai, thluachuah an pek deuhdeuh lai. A donghnak ahcun mi vialte nih hi nu hi hi pa hi Pathian mihmang, Pathian thluachuah pekmi, Pathian umpimi si tiah khan an theih te lai i vawlei ceutertu ah na cang te lai. Hallelujah! Atu cu cheukhat cu vawlei cu chim la kan innchungkhar cio man an ceuter kho lo. Chungkhar cio hmanh ah chungkhar damtertu ah si loin chungkhar buaitertu, chungkhar ngaihchiattertu, chungkhar lungrawktertu ah cheukhat nu le pa cu an si cu. Zei ruangah? Camipuai pe nan sung cu. Mah caah a thar in phiat ṭhan hna usih. Atu sin thawk in hmailei ah zumh awk tlak tein kan kal hna lai. Thlarau nih an bawm lai lo. Nangmah bak nih hin man pek haunak he pehtlaimi ka von chap duhmi cu a si. Cu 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 zawn te ah pakhat tein hi camipuai ah a har bikmi pakhat te ka von langhter lai i donghnak kan kalpi lai. Galati ngan panga ka von kaupi hmanh u law. Galati a ngan panga thlarau theitlai pawl na hmuh lai i Galati ngan panga relnak 19 in relnak 24 ka 25 ka kha sala i mah laka relnak 22 i thlarau theitlai kha ka van rel piak lai. Cu hnu ah khin cu hnu ah taksa sinak pawl kha ka van langhter lai i cun thlarau camipuai ah a har bikmi te zong khi ka van langhter te lai maw. Relnak 22 ah thlarau theitlai timi kha nan hmuh lai. Sihmanhsehlaw ti thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmnak, daihnak, lungsaunak, sangfahnak, ṭhannak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si a ti. Hihi thlarau theitlai timi Pathian nih amah Thiang Thlarau thawng in khan kan nun ah a kan pek lai dingmi thluachuahnak pawl a si. Cucu thlarau lei kap ca i thluachuahnak a si. Nain atu ah hin von zoh u law daihnak mi kip kan nei lo hi. Lawmh awk tluk in kan i lawm kho lo. Dawtnak kan nei lo. Thlarau theitlai na nun zongah a um lo. Phunthum in kei nih ka ṭhen tawn i pumpak ca i thlarau theitlai kha phun khat. Kanmah le family cio ca i thlarau theitlai kha phun khat. Cun Khrihfabu ca i thlarau theitlai kha phun khat tiah phunthum in ka ṭhen. Kan Khrihfabu cio ah hin zoh law Khrihfabu tampi um i thei a tlaimi Khrihfabu an um, thei tlai lomi Khrihfabu an um ve. Cu ve bantukin family zongah khin theitlai theitlai ṭha kan ti lai mu. Cu bantukin theitlai ṭha a tlaimi chungkhar an um i theitlai zeihmanh um lomi aw silole a ṭha lomi a buaimi a rawkmi chungkhar zong an um. Pumpak nun cio zongah cu ṭhiamṭhiam a si pakhat cio mu pakhat cio. Cheukhat nu le va hin a nupi nun zoh ahcun thlarau theitlaimi nun kan hmuh. A vapa zoh ah hin atu tiang zu a tei kho lo ti bantuk pawl zong khi atu tiang kuak a zuk rihmi ti bantuk pawl zong an um rih tahchunhnak si maw? Le nu le va hmanh ah khin ihkhun pakhat i hrawmmi hmanh kha theitlaimi le tlai lomi an um rih dakaw ti bia pumpak in kan nun ah kan nunnak ah theitlai nun ngeih dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. A har bikmi camipuai timi te khi ka van langhter duh caah khan si maw? So, zeitindah kan tuah a hau i theitlai umnak ding caah tiah cun relnak 24 kha von ka zohpi law. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah a ti. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si a ti. Thlarau nih Pathian nih Jesuh Khrih nih kan nunnak hi uk awk a si nain atu kan nih cu Pathian nih a kan uk lo. Cheukhat cu phone, social media, Facebook kha a nunnak aa ukter. Cheukhat cu zumhmawmnak kha a nunnak aa ukter. Cheukhat cu tangka kha a nunnak aa ukter. Ti bantuk pawl maw? Pakhat le pakhat kan i dang cio lai. Ai khami cu Thiang Thlarau nih na nunnak an uk kho ti lo. Thiang Thlarau nih lam an hruai kho lo. Thlarau munman na pek lo. Thlarau hruainak hnu ah na zulh lo ahcun na nun ah thei a tlai lai lo. Na tuahsermi ah thei a tlai lai lo. Na innchungkhar ah thei a tlai lai lo. Cu bantukin theitlai khawhnak ding caah cun a har bikmi pakhat a simi cu na taksa duhnak kha na that a hau a ti. Kei Kawl holh i a relmi ka si caah khan chikkhat te Kawl biafang te ka van hlan ta lai. Cuka zawn ah khin a hmangmi hi kan taksa duhnak tinak zawn ah khan hiti te hiti te salo hitin an van lehmi zati pakati seimia nih a lo sanda mia gu ti. Mimi i lo in sanda desire and passion tiah NIV ah cun an leh. Kan taksa duhnak desire cun taksa lei i kan passion vawlei lei ka ti duhnak maw cu bantuk pawl kha an thah e ti. Cucu midang nih si lai lo nangmah tein na el a hau hnga dingmi si lai. Mirang biafang ahcun deny yourself timi khi Jesuh nih a rak chimmi Luke thawngṭha pakua ah khan a si. Mimi koko nyin pe law mah le mah i al ti si maw? Lai holh ah cun i hlawt maw si? Hlawt ti. Mah le mah hlawt dingah a kan ti. Nain minung tampi cu kan taksa sinak le taksa duhnak hlawt kan siang lo. Hlawt kan siang lo ca kan taksa duhnak bak kha caan ṭha kan pek, hmunhma kan pek. Mah le mah kha i uktirmi kan tam tuk. Taksa duhnak aa uktirmi kan tam tuk a ti bia a si. Cucaah pei na taksa duhnak kha naa uktir caah thlarau nih an uk kho ti lo. Thlarau in zeiruangah an khah khawh lo ti ahcun vawlei ta lawng pei, vawlei thil lawng te pei a nunnak ah a khah cu. Von ruah hman reality maw? Vawlei ta he nai khat chung cu zeitin ah thlarau in na khah khawh lai? Hmunhma um ti lo cu thlarau caah. Vawlei ta lawng te nih an uk a si ahcun zeitindah thlarau nih an uk khawh lai? Vawlei thil taksa duhnak nih lam an hruai caah zeitindah me thlarau nih an hruai khawh lai? Nang na zulmi cu vawlei taksa duhnak pei na zulh cu thlarau nih an hruai kho ti lo. Cucaah pei na nun ah theitlai a um lo. Sile nu le pa vialte, u le nau vialte tuzan ah zei nih dah na nun ah an uk? Zei bantuk vawlei taksa duhnak hnu ah dah na zulh lengmang? Kanmah tein kan sining kan i thei cio lai ka zumh ko. Caan na pek lengmang mi, na tuah lengmang mi, na zo lengmang mi, na ruah lengmang mi, na chawva na mang tuknak pawl kha vialte kha a hnu na zulh i naa uktirmi thil lawng te si ko cu. Cucaah cu kan taksa duhnak pawl kha kan i ukter chung mah le mah hlaw kan sian lo chung cu na nun ah theitlai um kho lo. Phundang ka chim ahcun Pathian nih an nek cakmi camipuai na awn bal lai lo. Jesuh nun kan von zoh ta hmanh lai. Tunai kan rel piakmi ah Jesuh ni 40 rawl a ulh. Cu ni 40 rawl ulh tikah ni 40 chung rawl a ei lo ca tunai kan relmi ah zeitin aa ṭial? A rawl a ṭam ngaingai a ti. A rawl a ṭam tuk lawlaw si. Ni 40 chim hlah, ni cheu te ul hmanh na theih ko lai cu. A fawi lo, fawi lo. Rawl ṭam tuk thazaang a dih. Rawl bak hi cu lio caan ah a herh bikmi le a duh bikmi a si. Thil dang zeihmanh cu lio caan ah rawl hlei in thil dang zeihmanh a herh lo Jesuh nih. Rawl a duh bikmi. Cucaah Satan nih a duh cemmi, a herh cemmi te hmang in a rak tukforh ve. Hi lung hi changreu ah cangter ti nan thei ciami si. Na nunnak zongah cu principle sorry, principle ka van ti cu idea ning in na duh cemmi le na herh cemmi kha na uarmi thil hmang in Satan nih an tukforh lengmang ko lai. Ai khami rap ah khin nan tak lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a tuah khawh lo salo, a tuah khawh ko nain a tuah duh bak lo. Zeitluk in a rawlṭam zongah Satan bia a ngai lo. Cu lung cu Satan chim ning tein chang ah a cangter lo. Minung i nunnak lawng rawl salai a salai lo ti Pathian chimmi bia ning paoh in an nun awk salai ti. Cathiang ning pe ti ko cu tiah a taksa duhnak bak ah a hlawt bak ko. Rawl a duh lo salo, rawl a duh tuk ko, rawl ṭam tuk ko nain a ei lo. Amah le amah ai hlawt. Duh ko bu i sum a har ngaimi camipuai ah ai tel. Sihmanhsehlaw lamdang um lo. A fawi maw? Fawi lo. Mizan ah kan cawnpiakmi man pek hau kan timi ah hin aho hmanh hi thadam tuk tein teinak an hmu bal lo. Sport ah ai zuammi pawl zong cu thlanpi paih riangmang in an i zuam hnu lawng ah pei teinak an hmuh ve ko cu. Vawlei cungah zei bantuk lei ah success kan ti lai cu aumi chin a hmumi paohpaoh hi thlanpi pei in tak tein ai zuammi lawng te an si dih. Thadam tuk in ahohmanh teinak kawltung an phan bal lo. Jesuh nun zong cu zoh ko. Jesuh zong cu thlanpi pei in thisen man a luang a ti Jesuh liu le bang cu a thlan le thisen a mitthli tlak bak in a ṭap ko. Nihin ni ah thlarau lei ah cu bantuk in nai biatak lo i man na pek lo chung cu teinak kawltung na phan ve lai lo. Cucaah nu le pa hna, teinak kan duh cio, thluachuahnak kan duh cio, nain Pathian nih an pek lai dingmi thluachuah hi a ṭha tukmi a si caah fawi tein cun an duh piak lo. Pathian thluachuah hi a man dem te si lo. Phaya ye kaungci ha zi popo ma ho phu. A man fak to. It's not something so cheap. No. A man fawimi cu quality a chia to. Hau cio bo kan thei ko. Quality a ṭhami cu a man a fak tuk ve. Cucaah Bawipa nih pek an tinhmi hi khuaruahhar a ṭha tukmi a sining vialte hrawm an timhpiak caah khin man dim tuk tein cawk ding in ai tuh lo. Man fakpi pek ve seh ti an duh ve. Hallelujah! Man fakpi na pek lo ahcun Pathian sin i a ṭha tukmi thluachuahnak na co ve lai lo. Cucaah Pathian thluachuah hi a man a fawi lo. A man a fak tuk. Cu man fak lakah tunai Jesuh bantuk maw? Taksa duhnak bak kha i sum i mah le mah bak el kha a hau ko. Voikhat cu ka tonmi Bible ret ka huam lo ning hi cu ma cu lio caan ahcun ihkhun cung tiah pahra hrawng si zan kha ka von it cang ti ka ti lai ta ka von i kai hngen taktak rih lo thadam te relax ka tuah lio caan te a si. Cu lio caan bak cu Bible rel ding ah Bawipa nih a ka forh ko cu. Ka huam lo ning cu. Ho cio po cu Bible relnak in phone te dek te ka fawi deuh lai cu maw a nuam deuh lai cu. Ka huam bak lo. A re ka ti cang. Ka taksa duhnak cu relax tuah ka duh. Thlarau nih Bible rel ding ah a ka fial cang. Pahra hrawng ah a si. Pahnih ah hodah ka teiter lai timi khi ka lungthin ah ai pai cang. Thaizing ah rel khawh a si. Minung tampi kei zong ka rak kal hlan ka ah khin ka rak kal hlan ka kum khat hnih ah cu bantuk in khan leiba bantuk ka chia i ka tuah te lai tiah ka von ṭhial caah khin camipuai ka sung. A hlan ah ka ti bia si. Ka von hngalh nu cun ka taksa cu a duh lo. Ka taksa cu thadam a duh. A fawimi a duh nain Bawipa nih kan hneksak ve tikah cun ka tho. Ka huam bak lo takte si. Nain camipuai on hau cu. Camipuai on hau caah Bible cu ka lak, ka ṭhut in ka von rel. Minute 5 in 10 chung cu ka ngu dengmang ve ko. A ka harh bak nain ngah lo camipuai on hau ka ti i ka von rel i minute 15 hrawng von phan ah cun a von ka hneksakmi ka von pass ka ti lai cu mah mah caan te kha tawi te kha ka von chim bia maw Thiang Thlarau nih cuticun lam a von hruai i a huam bak loin Bible rel a rak thawk nain suimilam 3 a kal ka dih ka theih manh lo. Kal cuahmah a tui ning cu caan kal hman ka theih manh lo. Pakhat nu pakhat kha a van kau thama ka rel ka ruah ah a thaw tukmi rawl von ei bantuk te khin ka lawhter. A nuamh ning le a thawt ning le wow wow ka van ti aw hitin maw si tiah Thiang Thlarau nih hin a von ka pemhter cuahmah ka ti lai cu. Keimah ca a si, zapi ca a si, a mak ko e, a mak ko. Nu le pa na mizan zongah kan chimmi ah nangmah tein Bible rel nun na nei hlan lo chung bia kan kap man amah kan khan ngam zeitik hmanh ah na thlarau ṭhang bal lai lo. Nangmah tein mah tein caan pek in Bible rel nun na nei hlan lo chung cu zeitluk in na kumkhua upat zongah zarh fatin te crusade fatin tein biakinn na ra peng zongah na ṭhang hlei lai lo. Cucaah pe mi cheukhat nan kumpi lawng kha a rak upa na thlarau lei ah khin na ṭhang lo cu. Zei ruangah a biapi bikmi Bible Pathian bia kha kan ngat kan tlolh kan tuah lo kan rel lo thlarau rawl kan ei lo. Na pawng ṭhumi ka von ṭhang ta lo na kong an chim pah hi von ti ta a thli tein na pawng mi ka von ṭhang pah. A biapi tukmi Pathian bia rel kha a biapi cemmi Pathian bia rel hi kan huam lo cemmi ah a cang. Laimi kan sining van zo Khrihfa tampi sining thlacam le Bible rel hmanh ah khin ai dang rih maw? Khe a pani in a herh ko. Nain thlacamnak in Bible rel i Pathian bia cawn hi a ṭha deuh ka ti duhnak si lo nain a biapi deuh le ka van chim ta tuah lai. Thlacam zong a herh bak a biapi bak sihmanhsehlaw thlacamnak in Pathian bia cawn hi a herh deuh. A herh deuhmi si. Cheukhat cu thla lawng an cam. Bible rel an tha der si lo maw? An rel kho lo. Aho pawl tiah cun nu pawl an si. A tam um. Cucaah thla, thla an cam an ṭhawng tuk nain Bible rel an tha a der caah an rel huam lo caah an ṭhang bak lo. Thla a cam tukmi pawl zong upat ka pek ko an thlacamnak cu. Nain Bible rel nun an nei rih lo caah hin upat pek awk tluk in upat ka pe kho lo. Satan nih hin 24/7 in thla na cam zongah an ṭih lo. Hihi Pathian bia nunnak a telmi amah a bia na rel hlan lo chung cu a poi an a poisak lo Satan nih. Zeicah tiah cun Pathian nih thluachuah a pekmi cu Pathian bia a si. Pathian bia cu thlarau nih kan pekmi naam a si. Hriamnam a si raltuknak caah maw? Cu Pathian bia cu thlarau rawl a si, nunnak ti a si, lam musaktu mei ceu a si. Zeizong vialte a si. Pathian bia chungah Pathian thlarau rianṭuannak ai tel. Pathian bia chungah thluachuahnak um, damnak um, luatnak um, ṭhawnnak um, teinak lam um, zeizong vialte um. Hallelujah! Cu a biapi tukmi a si caah khan Satan nih rel huam lo ding in a kan tuah. Laimi Khrihfa kan tha thu bikmi cu Bible rel hi si. Nu le pa lei lo, Khrihfa upa lei lo, nubu lei lo, Bible rel hi cu kan chambau lawlaw a si. Pani ruah hmanh nikhat ah na Bible rel ṭem minute pa zeizat dah a si? Nangmah te van ruah hmanh, van van i leh ko ka ti bia. Nikhat ah na Bible rel ṭem a nazi caan zeizat dah si? Minute pa zeizat na rel? Cheukhat pang cu na Bible khoika um na theih ti lo hi tu hi. Pum lai ah khan khoi khoi Bible rak ken ti san na kawl rih lai minute pahra rau rih lai. Cucaah hin thlarau lei ah na ṭhang bak lo hi. Zarhfa tinte biakinn cu rat peng ko nain nifa tinte in Pathian bia in na rel lo i thlarau rawl na ei hlan lo chung cu atu bantuk in na si peng ko lai i na tar te lai i na thi te ko lai. A donghnak ah cun kan fale chan a phan tikah hin tlawmpal na fa fa chin chan phan ahcun kan Laimi kan fale an tlau dih ko lai. Khrihfabu chungah biatak um ti lo. Nu le pa zong nih biatak an rel lo, an cawn lo. Hruaitu pawl tampi zong nih hin nanmah bu kong kan chimmi si lo maw, zapi ca ka chimmi si. Biatak an buaipi ti lo. Thil dang tuahnak ca cun an huam dih, an sian dih. Nain biatak rel ding le biatak thawngṭha ngaih ding ahcun an huam lem ti lo. Khrihfabu cheukhat le bang cu thawngṭha chim hi a ti. Minute hlei nga 20 chim ah a za ko an ti. Nain an pumh service cu suimilam pahnih pahnih cheu a rau. Cu suimilam pahnih pahnih cheu chungah Pathian bia biatak hi minute hlei nga 20 hrawng tiang caan pe. A za diam an ti. Wow! Satan nih Khrihfabu hlen khawh cang. Cucaah Khrihfabu an zaw, Khrihfabu an dam lo, an rocar dih, an luat lo, an dam lo. Zeiruangah? Biatak pe an rel ti lo cu. Pathian bia biapi ah chia lomi Khrihfabu cu Satan nih hin zei ah rel ve lo. A ṭih hrimhrim an ṭih lo. Zeitluk in thil dang lei ah nai biatak zongah hi Pathian bia Bible rel nu na nei hlan lo chung Satan nih an nihsawh men ko lai. Satan nih a ṭih cemmi cu Pathian bia in thlarau rawl a ei i vainam a simi Pathian bia in nifa tinte ai ciami nun hi Satan nih a ṭih tuk. Jesuh Khrih kha Satan nih a rak tukforh lio ah Jesuh nih a voi thum ning in ka ruahnak ah a ti lo. Cathiang chungah, Cathiang chungah, Cathiang chungah tiah a voi thum ning a leh ko. A pakhat ah minung hi rawl law nunnak a nun kho lo a ti. Pathian nih chim ning paoh in a nunnak salai tiah Cathiang nih pei a ti cu a ti. A voi hnihnak ah biakinn chung ah zuang thla Pathian fa na si ahcun zuang thla. Pathian nih vancungmi cu nangmah zohkhenh ding ah nawl a pek ko tiah Cathiang nih pei a ti tiah a von leh colmi cu Cathiang nih pei na Pathian van hneksak la tiah a ti kha. A pathumnak a voi thumnak cu tlang cungah vawlei rumnak hmusak rak ka bia kan pek lai ti Satan kal Cathiang nih pei Bawipa na Pathian lawng na biak lai a rian lawng na ṭuan lai tiah Cathiang nih pei a ti. Jesuh nih Satan sorry Satan nih Jesuh a rak tukforh lio ah cu tukforhnak a teinak lam cu Jesuh hrimhrim Pathian bia a rak i ṭiah tuk i amah kha Pathian bia a si cang caah maw cuticun cu tukforhnak cu a teinak lam kha a si. Nihin ni ah zumtu tampi tukforhnak an tei khawh lonak a ruang cu Pathian bia pei an chungah a um lo cu. Cucaah thlarau lei ah kan tha a der tuk. Satan nih fawi tein an tei. So, thlarau lei ah na ṭhawng, sorry, na ṭhawng lonak zong ka ti khawh a si, na ṭhang lonak zong ka ti khawh, silole thlarau theitlai nun na nei lonak, na tha a der tuknak a ruang cu Pathian bia pei na nunnak ah caan na pek lo cu. Atu kan sining tampi maw? Zei ruangah hi tluk lawmmam in na der? Number one, miku cim te na ih lo. Mitkuh cim in a it bal lo. Number two, Pathian bia thlarau rawl einak ca caan na pek bal lo. Zei le zei si maw na buai lengmang, na buaipimi cu kan theihpi lo nain ka chim khawhmi cu Pathian caah caan na pek lo. A herh lomi ah na caan a kal lengmang. Cucaah pei na der tuk hi. Bible relnak ca caan na nei lo. Thlacamnak ca caan na nei lo. Mah caah na ṭhawng kho lo. I thlen cang hna usih. Kan hrunnak sau tuk cang. Theih cang ah cu very simple miku cim te it pah cang ko. A herh lo in saupi na ṭhu lengmang thazing ah miku cim lo na tho lengmang na mit zong hi a khuar tuknak an nak pah cang hi. Cheukhat pawl maw tuante i miku cim lonak nih a chuahmi tawi tein a ṭhalonak kan chim lai. Number one, lungthawhnak vialte tlau dih. Lungthawhnak tlau. Mi he zong chawnh huam si ti lo. Roi ka thawnnak zong a tlau. Nu le va zong ah hin hawikomnak a tlau a tlau cu si lo nain nu le va hawikomnak lungthawhnak ah a zor. Thank you. Zei ruangah miku cim ti lo hnu ah cu ai tlai dih cu. Cun miku cim lo ah hin kan thin zong a tawi, kan inn zong a puan, kan zai zong a tam, kan mithmai zong a chia. Mah ca hin miku cim tein i hi a rak biapi tuk. Nan thei cia si ko a thar si lo. Effect tam tak area tampi ah hin kan nau le pawl, kan fale pawl an mithmai a chia peng phunpi an murbo pengpi an umnak a ruang cu zan tim man si lo deilei tiang in phone an zoh i an miku cim bal lo. An miku cim bal lo. An i rua hlah maw tiah va rua hlah. Khi deilei pahnih pathum tiang na phone kha an zoh lengmang. Cucaah hi kum tling ri lomi nan fale si ahcun no excuse. An pawng ah hin phone, iPad maw, tablet maw, laptop maw, computer zei device man umter hlah, nawl nan nei ko, lak piak ko. Tahchun ah kum kua hra tang an si rih ahcun, or maybe kum 13 tang an si rih ahcun nawl nan nei ko. Kei cu ka fa ka lak piak bak ko. Cuti lo ahcun anmah le anmah an control kho lo. A powerful tuk hi vawlei i psychology le i mi thinlung lak zia a thiammi pawl nih hin zeitin kan ser ah dah kan rum chin lai tiah tangka kawlnak ca bak i an hmangmi pawl kha na fa kum ko hra te nih a zeitin makhana pawl kha an tei kho lai lo cu. An zo deuhdeuh lai i a lem deuhdeuh lai i a suai deuhdeuh lai cu. Cucaah nangmah na bawmnak kha a herh ve. Mah ruangah ka fa phone he ipi hlah khuai tiah lak piak ko. Pahra tlin cang ahcun it cang ko tiah control piak ko. American ah cu vuak nga lo ti a hmaan nain phone lak piaknak nawl na nei ko. Salo maw? Zeihmanh an tuah kho lo. That's parent right. A nga tungmi cu a si. Chim ko, ka fa kan dawt ca si kan huat lo. Aho or a si? Thok khan ṭha tuk rai. Si a va ti va fanu a ngiat colh ko. Kan uar tuk a nomi pa. Zeiti awk ṭha kan nau le pawl. La hon thei liam lo la poi liam lo. An ni cang teenager pawl. Si cu lak piak ko. Lak piak ko. Zing tu kan pek ṭhan te ko. Na dawt ahcun. Cucaah pei zan ah hin nan nih nan ruahnak ah an it cang rua ti an ruah ahhin an nih an rak in nemmam lo. Follow te an rak zoh i zei le zei sima zan tlai nupi ah khin deilei pakhat maw pahnih maw cu nupi ah an it suimilam pali nga te lawng an it zan khan ni i a ruang phunphun ruangah zan khan ni cu ai ning do atu cu zan khan ni si ti lo khan ai pe peng cang caah khan an thluak zong hi a har ti lo. An thluak zong a har ti lo tikah khin an lungthawhnak vialte zeilei paoh te a zor dih. Mah ca khin an inn a puan, an hmur a bo. Ahohmanh nih zei an ti lo nain an ihkhun an rak tho hrimhrim ah mithmai chiapi an rak tho. Chon ding man an ṭihnung taktak mithmai an ken dih cang cu kan fale pawl hi. Cucaah mitku cim tein iter hna na dawt ca na dawt ahcun na fa rawk na sian lo ahcun zei bantuk device kan ti lai maw, phone maw, iPad maw, laptop maw, ipi duh hlah tiah ka ruahnak an cheuh duhmi te cu a si. Cuticun na von tuahpi ahcun an i ziak ve ṭhan te ko lai. Thlakhan dih cu le an von i ziak lem lai lo nain a hnu ahcun an ziak ve te ko lai. Nangmah nih pei kha bantuk tein training na tuah pa na bawmh pa la kan von ti duhnak maw? Cuticun na fa tu cu a si na hei ti nangmah tu cu ihkhun cungah khan lak i caan ṭha lak lai ci. Fale tu cu fung ting piak i amah tu cu na ngam te zo ahcun no fair an ti ve te lai. So mikut cim tein it kho zuam ve cang u tiah khan chim kan duh. Zingka te tho hau ti na theih ahcun tuan tein it ko. Panga tho hau ti na theih ahcun pakua hrawng ahcun it kho i zuam cang ko. Cheukhat cu 11 12 tiang man it lo te um lengmang khuazei a ṭhawng ngai mi phun in khan a hoi umter le right minung na si limit na nei ri na nei sayok bantukin na sa lo hi. Cucaah mitkuh cim lonak na rak tam tuk ca hin atu hi mi he chawnh zong na huam tuk lonak ah amen pek zong na huam pah ti lo hi. Cheukhat cheukhat maw nanmah CBC cu si lem lo. Indiana lei phuai pawl an si. Online phuai pawl online phuai pawl. Si cu lungthawhnak vialte a zor dih cang cu. Kha bantuk upa pawl hi meeting an nak ṭhu tikah cun aho ma zen ti lo nain an inn puanpi an inn puan cu mah ca khi ningcang tein khan tuan te i tuh cun Pathian bia Bible rel study tuahnak hrimhrim ah caan rak chia cang ku kan ol lengmang ko lai. A biapi tukmi si. Zeicah a dang vialte kan tuah i hi bik kha kan ṭolh lio cun a biapi cem in na ngalh cang hnu ahcun a zeitin man si kho ti lo cu. Khrihfabu zong ah hin nan cawlcanghnak vialte pawl meeting nan tuah i cu e khai e ti nan buai tuk nain hi a tel lo. Bible ca a tel lo, right? Khrihfabu tampi von zoh u. Phundang ka van chim ahcun meeting nan tuahmi nazi ṭem vialte von fonh law Bible nan relmi nazi ṭem he khan von fonh law cuai von thlai hmanh. Na Bible rel ṭem i sum la pakhat ma tling theng lo ka zum ko. Cheukhat ka ti bia a si. Si cu cucaah pei na ṭhang lo hi. Mah ca a biapi bikmi a biapi bikmi caan kan pek lai. Thlarau lei ah ka nun ṭhan a rang tuknak pakhat te a ka bawmtu bak a si. Pathian rian ka ṭuan ka taktak thla hnihnak ah sin ka theih. Thaison sathahnak ka rak ṭuannak ah Mirang pa tar nawnpi pakhat kan rak i theihmi a um i rualopi in restaurant ah kan tlung ṭhan i e ziah kan hmuh ti lo e van ka ti le oh si rian ka chuak a cang e tu hi evangelist ka vak cang lai ka ti caah ka van ti i Pathian rian ṭuan kai thok cang kan miphun hna sinah ka van ti. Ah ṭha tuk e yak zumtu sin kan thei ṭung lo van ka ti le cuticun ani kha upa ngai cang kum sok mi sin lak cangmi a si i Thaison ah khan sathana cu ṭuan ani kha cu zei si ko a chektu pawl so kan nak si hna le pinsin ei in um kha a huam lo ca kei zong a ti. Pathian rian ka rak ṭuan ve ko pakhat te ti fimnak bia kan cheuh lai ti thla na cammi nakin let hnih in Bible ca va rel deuh a ti. Amah nih ka chim ning te maw zo a ti hi ka pakhat lawng a um hna pahnih na nei a ka ti. Nangmah nih na chimmi nakin Pathian nih an chim lai dingmi kha na theih a herh deuh, a biapi deuh. Thla kan cam timi cu kanmah nih kan chawnhmi si ko cu. Bawipa na chim hi a ngaingai ahcun te Pathian nih na chim hlan in na chim dingmi vialte a theih cia dih ko. Nangmah nih Pathian na chimmi nakin Pathian nih an chim lai dingmi kha a biapi deuh. Mah caah minute 5 thla na cam ahcun len hnih in kan ti ahcun double kan ti lai cu minute 10 Bible relnak caah hmang u tiah Pathian rian ka ṭuan ka ti ahcun Mirang pa nih ruahnak von ka cheuh i cucu Bawipa aw bak si ti ka ti ko. Bawipa sinin ka nun ṭhannak ding caah amah hmang in a hmurka hmang in a ka chawnh tiah khan kai lak i cu ni sin thawk in thla ka cemmi nazi ṭemnak in Bible relmi caan ka hmangmi nazi ṭem a tam deuh. Nikhat ah Bible ka rak relmi caan tete pawl hi ka phone ahcun a tlawm bik suimilam 5 in 6 kar si lai. Minute 20, minute 30 ti bantuk maw ka rel lengmang i vanlawng ka cit tik zong ka rel lengmang ko atu cu le phone ah khan ka rel cang i ka rel lengmang ka rel lengmang ka rel lengmang Pathian zaangfahnak thawng in tam tak kan rel deuh deuh ahcun kan cinken ve ko. Cu ve bantukin na chim lo tuk ah hin na theih ciami man kha na philh lai cu. Si lo maw? Na hngalh ciami man kha a liam ciami kum nga liu ta maw? Ai cu cang ta khua si kha khi pe lo Galati maw si Efesa maw si Efesa maw si tiah khan na rel tuk lo nak na chim tuk lo nak ah khan na philh na hngalh ciami man na philh ka van ti duh nak. Cucaah rel u. Ka rel Mah thlarau rawl a si, Pathian bia hi thlaici zong a si, Pathian bia hi hriamnam zong a si. Pathian nih fimnak a kan pek tikah van i ruah a tla bantukin bung tiah khin kan cungah a kan toihpiakmi si lo. Pathian nih cunglei a rami thlarau sinin rami fimnak timi cu hi a bia thawng in fimnak kan pek. A bia thawng in fimnak pek. Hallelujah! Zeitluk dah fimnak pek tiah cun zaangfahnak te Psalm number 119 relnak 97 in relnak 100 kar ah khan Pathian bia thawng in kan hmuhmi fimnak kong a langhtermi kha ka van rel piak lai. Psalm number 119 relnak 97 in relnak 100 kar ah Psalm number 119 relnak 97. Zeitluk in dah na phunglam cu ka duh. Chun nitlak cu lawng cu ka ruat ko a ti. 98 Na nawlbia nih a ka umpi zungzal i von ka zulhpiak ve ka ral vialte hna nakin a ka fimter deuh. Aho nakin a ti? Ka ral vialte nakin a ka fimter deuh. Aho bia thawngin? Pathian bia, yes, na nawlbia relnak 99. Na cawnpiaknak kha ka ruah hna caah vun ka zulhpiak ṭhan. Ka saya vialte nakin ka hngalh deuh. Aho nak zong in? Tuna kha aho nak a ti? Pakhatnak ah ka ral vialte nakin ka fim deuh. Atu pahnihnak ah ka saya vialte nakin ka hngalh deuh. Cun relnak zakhat ah na nawlbia kha ka zulh hna caah tar nakin fimnak ka nei deuh a ti. Aho nak zong in? Tarnak zong in ka fim deuh, ka hngal deuh, ka saya lennak zong ka fim deuh, ka hngal deuh, ka ral vialte nak ko nih ka fimnak, ka hngalhnak cu hi na bia thawng in a si ti. Hallelujah! Pathian nih minung pakhat i fimnak pek tikah cunglei rami thlarau sin i rami fimnak timi le thlarau kha nun timi hi a bia thawng in dakaw a kan pek cu. Cu a biapi cemmi a bia kha kan tlolh caah Khrihfabu ah kan tlolh caah cunglei rami fimnak a tlawm cang. Thlarau in kha khawh si ti lo. Mah caah hin a biapi cem thil cu caan pek ding a si. Cun zumhnak timi hi theihnak in a ra. Na rel deuhdeuh ahcun na zumh na theihmi a tam deuhdeuh lai i zumh ngamnak zong cu a ra chinchin te lai. Na zumh ngam deuhdeuh tikah na rel deuhdeuh ah na hngalh deuhdeuh lai. Amah a konglam khan na hngalh lai i a konglam na hngalhnak thawngin amah khan na zumh ngam deuh lai cu. Hiti va chim ta usih. Na thei bal lomi minung kha na zumh ngam lai lo cu. A konglam theih bak lomi minung pi kha ka rak chuahpi lai. Ha zum dah u hi hi pa hi cuticun business tuah caah khan nan tanga vialte tahchunhnak maw a konglam na theih bal lomi minung na zumh ngam bal lai lo. Cu ve bantukin na zumh ngammi minung cu an konglam an sining na theih lawngah pen na zumh ngam ve cu. Minung tampi zeiruangah kan zumhnak a der an zumhnak a der ti si ahcun Pathian kong pei an theihmi a tlawm tuk cu. Thlarau kong pei an theihmi a tlawm tuk cu. Ziah an theihmi a tlawm an rel lo cu. An rel lo. Cucaah zeitluk in dah ṭhancho na duh? Zeitluk in dah man pek na duh? Zeitluk in dah thlarau khah na duh? Pathian bia tampi caan rung pek. Pathian he tampi hawikomnak tuah. Khuaruah har caan na pek deuhdeuh ah amak kan timi cu kan nung zarh i ka relmi hmanh kha tu zarh ah a thar in a von pemter ah hin rel ciami biafang hmanh kha a thar in thazaang a cang ko. Mana thar kan ti lai cu thlarau rawl ka ti lai dah. Rel lengmang zong ah hin ka hngalh dih cang ti a si kho lo. A kan pek chap ning hi a mak lawlaw a si. Hallelujah! Cucaah a biapi tungmi Pathian bia kan ca kan pek ve cang hna lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thil dang tuah lengmang nak sai cun, phone zo lengmang nak sai cun, inn ah um sawsaw lengmang nak sai cun, zan tlai nupi lawng i inn lengmang nak sai cun, Bawipa bia tu caan tampi kan pek lai. Kum khat hnih chung hmanh ah khan khuaruahhar na ṭhang te lai. Nikhat ah minute 30, minute 30 nakin ṭhum piak kan duh ti lo. Challenge van tuah hna usih. Nu le va zong challenge van tuah hna usih. 30 minute Bible rel challenge ti ah khin kum khat chung rak rel hmanh. Kum khat chung Pathian bia in nikhat ah suimilam minute 30 na caan na pek ahcun a nakin a let tampi na chap lai, na ṭhang hrimhrim lai tiah bia kan kamh ngam. Ka nunnak a ka thlentu, ka nunnak duhsah duhsah te a ka ṭhangtertu Pathian bia nih na nunnak zong an ṭhangter hrimhrim te lai. Pathian bia caan a pek lomi cu PhD a si cangmi a si zongah aa chap ti lo. Ṭhawnnak um ti lo, power um ti lo, fimnak aa chap ti lo, mah sining kel peng in an si. Cucaah ngol hna hlah usih, rel lengmang hna usih, cawn hna usih, study tuah hna usih, amah Pathian bia kong chim hna usih law a kong kan theih deuhdeuh ah cun kan i chap deuh lai i kan kal hlan ning zong ai dang lai i cuticun dakaw Bawipa nih an kamhmi thluachuahnak na co lai. Hallelujah! Caan an pekmi thlarau camipuai an hneksakmi sunglonak ding ca kan caan Bible relnak ca hmang ve cang hna usih. 30 minute challenge kan tuah hna. Nanmah le family cio ah rak challenge cio hna usih. Nikhat ah 24 hour a um. Right? Ka van tuak ta lai, ka van di te cang lai. Khoi nikhat ah calculator ka van hmang ta lai maw? Nazi Nazi pakhat ah minute 60 a um. Time 24. So 1440 minute minute ka ti bia maw? Minute 1440 a um. Acu minute 1440 chung i minute 30 hman Pathian caan na pek siang lo, na pek khawh lo, caan na nei lo ahcun na nunning a hmaan ti lo. A tlaumi hmanh ah khin a thuk tuk in a tlau cang man a si tinak si. 30 minute challenge tuah hna usih tuzan ah. A tak tein nifate Bible relnak ka ti thlacamnak ka ti lo maw? Bible relnak ah a minute 30 ning i caan na pek khawh lo man ah 15 15 ti bantuk maw thawka 15 chun hrawng ah 15 zanlei ah 15 nifate kan ti maw? Nikhat man tlol lo tein kum khat chung rak kal hlan hmanh. Hmai kum ah kan ton ṭhan tikah khuaruahhar tati tam na hmuh te lai. Kan in sing kho bak tak te si. Nifa tin tein. So, nu le pa hna a tak tein take a challenge. Cohlan na usih law, kal hlan na usih. Thil dang ca si lo, kanmah pumpak nun ṭhangchonak ca a si. Hallelujah! Nangmah nu le pa Pathian bia dawnnak a thei ciami nangmah nih pei upa nih na kal hlan lai i na fa nih an zoh peng lai cu. Ai ka pa Bible rel peng, ka, ka nu nih Bible rel ca an hmang peng, an zoh lai le an lung chung tein credit an pek te lai, an upat ve te lai. Cun na nunnak in na ka in chuahmi bia Pathian nih thluachuah a pek lai i na innchungkhar ah khuaruahhar thei ṭha tampi a tlai te lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Minute zeizat ah challenge sa lai? A ngah maw? A tlang maw? Caan pek a phu maw? A phu to nan pe lai maw? Kha nuva sia nan pawng ṭhum kha kan ngiat te lai mu van ti ta. Kan ngiat cio hna lai, no excuse. So, alright, sile kan dihlak in dir usih law thlacamnak kan nei lai, pumamnak kan nei lai. Tuzan i kan theihmi Pathian bia he pehtlaih in Bawipa nih camipuai a kan tuah thlarau lei ah. Cu thlarau lei camipuai cu na aiawh in ahohmanh nih na aiawh in an in phitpiak kho lai lo. Nangmah bak nih na phit a hau te lai dingmi a si caah hi thlarau camipuai zumh awk tlak te si ding i camipuai on ding in na kal hlan a si ahcun pakhat an neksak, pakhat na on ahcun pakhat an chappiak lai. Pahnih an neksak, pahnih na on ahcun an chap chinchin lai. Thlarau lei na nun hi a ṭhang chinchin te lai i cun donghnak i kan chim bantuk tein Nazi 24 chungah minute 30 tal hi cu Bible rian ah caan pek phu bak ko. Khakha a tlawm bik ka ti maw? Khanakin tam chinchin i na duh le tuah ve ko. Kei tu cu ka nazi ṭem kan in chimh kha a tlawm bik suimilam panga in paruk kar si men lai. Bible ka rel ṭem ka ti bia si maw? Cuticun tlawmpal ka van mat caan deuhdeuh te khan ka van rel lengmang mi kha ka van chim bia. Nanmah cio zong nangmah le Pathian kar i nun ṭhangnak caah khan si. Tangka in, dollar in a million na kan si lo hmanh ah, dollar tangka a rummi kan si lo hmanh ah, Pathian bia in a rummi si ding in ka hlan ve cang hna usih. Hallelujah! Thil dang in kan rum lo hmanh ah thlarau le a rummi si ding an kal hlan hna lai. Pathian bia in a rummi, dawtnak in a rummi, thlarau lei ah a rummi si ding i let's take a challenge. A tak tein pumpak thlacamnak kan nei hna lai i Bawipa thlarau camipuai voi tampi ka sung kai biatak lo ka taksa duhnak hlaw ka sian lo hlon ka sian lo caah ka taksa duhnak ka el lo caah ka nun ah thlarau thei tlai Bawipa cu bantuk neksaknak sung ding cun sung lengmang na si ka duh ti lo cucaah tuzan i sin thok in cun Bawipa zumh tlak le hi camipuai on ding in ka kal hlan cang lai tiah pumamnak kan nei lai cun nangmah le Pathian kar si ko 30 minute challenge kan in timi hna zong a tak in tuah nai tim ahcun na hmurka chuak bang Bawipa sinah Bawipa a tlawm bik minute 30 kum khat chung caan pek ding i Bawipa kai tim ve Thiang Thlarau ka bawm Thiang Thlarau lam ka hruai hlawhtlinnak in ka nun a ṭhang chinchin i na bia lei ah a rum chinmi ka si khawh nakhnga Bawipa challenge kai tuah ve tiin kan dihlak te pum ah thlacam ṭinak kan nei lai thla kan cam lai i worship hruaimi kan nau ngai vun kai te lo sia van tu kan hruai ṭhan te ko lai nu le amo siseh kan dihlak te thlacam ṭinak usih. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Bawipa tuzan caah Bawipa kai lawm na fanu na fapa le kan nunnak ah hi Bawipa na kan pek lai timmi thluachuahnak hi aman a fak tukmi a si. Mandem te a si lo Bawipa a sawsawmi a si lo Bawipa aman a fak tukmi a si caah hin kannih zong Bawipa biatak tein karhlan dingah Bawipa na kan duhsak piak. Na bia chungah Bawipa fimnak a um. Na bia chungah ṭhawnnak a um. Na bia chungah thluachuahnak a um. Na bia chungah Bawipa hlawhtlinnak lam hmuhsaktu meiciu na bia cu kan thlarau rawl khuaitizu nak na thlum deuhmi Bawipa nunnak ti a simi Bawipa kan nunnak chang zong a simi hi na bia nifatin tein Bawipa ka Pathian nung a tak tein ka hlan khawhnak ding ca Bawipa tuzan ah na ka chimter bantukin Bawipa minute 30 kum khat chung nangmah caan pek dingin challenge a cohlami na fale vialte an pum an ap ning tein Bawipa hlawhtlinnak thluachuah run pek law khuaruahhar an nunnak cu Bawipa a tak in khuaruahhar in Bawipa lam rung hruai chinchin ko. Ka Bawipa ka Pathian nu tuzan ah Bawipa na kan cawnpiak bantukin thil fate ah zumh tlak a simi teimak tein thlarau neksaknak lei ah kan nun a kan neksakmi pem lakin tlanh len thaimi minung cu na kan cawisan. Bawipa a tak tein nangmah lila nih thluachuah rel cawk lo na kan tinhpiakmi thluachuahnak tampi na kan pekmi tuzan ah na kan theihter i kai lawm. Ka bia cu lak ka sinah kir lai lo tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai ti na biakamnak cu tuzan i thawngṭha a ngaimi na fale vialte nun ah na tlinter cang caah na min thangṭhat si ko seh. Supar le ngan upat thangṭhatnak vialte nangmah.